Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Saksikan gurau kami bersama Abang Tampan di Caga. Gurau canda tawa di sawah. Saksikan video kami sampai habis, tonton sampai habis supayo indak ketinggalan carito. Jangan lupa subscribe di bawah dan like dan komen dan share bagikan supaya video channel kami berkelanjutan yang baik. Konten-konten yang kami bikin, semoga kami semangat. Saksikan. Oh, assalamualaikum, Bang. Apa kaba ni? Sehat-sehat, San? Alhamdulillah, tiko. Kaba baiak. Ngopi ko? Ah, lah, Bang. Kopi wak tadi, ya. Ngopi lu. Nah, tuka kan profesi Bang, Pak, dah. Eh, inyo di ma bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Tiko. Di ma taraso apo, taraso barado, kok bisa nagari kakok, di kakok di sinan. Iyo, penting halal. Ah, tu. Tu paralu, eh. Ko Bang sawah kini kah? Iyo, awak ni. Tapi itulah, namonyo panyakik alam. Antah urang nan bakarajo, antah mantik nan karajo. Tapi agak ragu ni. Ragu dah. Urang nan karajo. Patang subur nampak deh. Indak nyo sabi di kawan tangah tu, jawi nyo ke? Eh, iyo. Ko rumpai nan karajo. Dah. Rumpai, rumpai. Oh, tu tahu den namo tu, eh. Eh, kawan awak, eh. Lai kawan awak, eh. Kawan awak. Tapi antah iyo, antah inyo, antah indak. Tabiatnyo agak acok musim manyabek kini. Dah nyabeknyo pulang, dah nyabeknyo pulang. Sampai deh. Rumpuk, eh. Ayo lai rumpuk, tapading nyo bawa. Banyak jawi gak anda? Oh, iyo, nyo. Nyo jayo ni lah. Jayo, jayo, padi kawan di sabi ndak jayo, mua. Kan itu lah. Cuma iko dia. Awak parak-parak dia, Bang. Parak dia. Eh, cari-cari cangkiah, buah palu. Eh, kalau punyo awak. Lai punyo awak. Punyo urang tak kawak dah, Bang. Yo, sajan punyo, eh. Sajan punyo urang sajo. Ndak manggaleh barontak, Bang, deh? Lai, yo. Lai. Yang di ma? Nah, nah, oh, pindah banyak, kan? Oh, lai banyak. Bisa, pasa bisa. Oh, lai rancak, puang, eh. Kinerja lai harum deh namo lai. Alhamdulillah. Nyo manggaleh tu ramah awak kurang pun. Lai rami deh, lai bang, urang balanjo di maso corona ko. Di maso corona ko, yo agak tu. Agak sulik. Agak sulik. Ekonomi tu payah, nan kaduo urang takuik kalua. Urang nyo takuik-takuik urang, eh. Ah. Itu urang tu takuik, urang lah kau kalua dah. Corona mah. Kalau takelepai-kelepai nyo di tangah jalan deh. Dicaliak-caliak urang talampau takuik bana kini, Bang. Manyuriak-manyuriak kalua. Yo, panyakik tu berbahaya. Iyo. Tingga dikecek ndak awak buko-buko dah. Biar deh. Iyo. Panyakik tu memang berbahaya. Takuik bana ndak buliah, barani bana ndak lah buliah. Harus hati-hati, wak. Hati-hati, waspada, wak. Kapan paralu kau kalua, pakai masker. Kini adok ayo iko lai, Bang. Payah cari karajo. Karajo di pasa dak mamadai. Dapek rokok jo minyak sajo. Cak pai mangia balok lai. Mamutas balok. Balok maha sakilo ni, Bang. Oh, maha balok sakilo ni. Iyo. Ah, 60 raso lah. Balok lah. Ni iduik lah. Iyo. Nan kanai putas bara ko lah, nan mati. Tapi ko lah sampai gak 15 ribu. Jadi, di siko banyak urang mutas ni, Bang. Rombongan-rombongan anak bujang ni tahu, Bang. Oh. Itu sen karajo. Oh, mutas balok ni dah? Mutas balok. Balok dalam tabek kawan nyo putas ke. Ah, itu nak masuak. Kan babahayo karajo. Kalau lah di tabek urang tu lah punyo urang tu. Buliah putas-putas. Bang ngaji surau lai lah. Ah, alhamdulillah tu lai, Bang. Rutinitas tiap hari. Iyo, Bang. Itu kewajiban awak sebagai urang kampuang je. Generasi penerus awak kan dulu, oh, santiang-santiang mangaji. Walaupun tampang agak preman-preman saketek tu mangaji jan ditanyo lai. Yo dulu se ndak pandai ngaji, lecok jo rotan. Kalau kini tu kanai HAM awak. Ini hak asasi manusia, Bang, perlindungan anak. Iyo. Eh, jantiak talingo satiak. Ha, lai kadeung kanai, Wak. Iyo. Masalah panjaro agak satahun, nah. Ah, nak mah deh. Iyo. Kanai piriak bareh, eh. Dewa. Oh, lapo. Apo? Oh, antah itulah. Awak manuduah kawan tu nak buliah. Dia raso kau nak mancik, kau mancik dituduah tu nak ado urang. Nah. Mancik dituduah, Bang, tak tatangga nyo, Bang. Ya. Tapi sinan raso. Kau cek lu, Bang. Ya. Kau rokok, Bang, kah? Lai. Wak ndak parokok doh, Bang. Besok lai. Besok lai. Kau awak bana. Harus, nyo harus ciek-ciek. Kalau awak ndak besok, aku parokok harus. Kok dibali rokok deh, Bang. Duduak ampek urang. Rugi wak raso. Rancak awak duduak ampek urang, awak bao api-api. Ah, baruntuang kan awak. Baruntuang awak dah. Ah, tu apo, Bang? Ciri-ciri iduik sukses, nah. Betul. Ndak buliah. Duduak ampek urang dilapeh rokok, ah, kuruih nyo, Bang. Ah, tu. Kabau dilapeh, gapuak, eh. Temu je kawan awak nah. Sia ko, Bang? Rumpai. Oh, cak tu dah. Rumpai cak tu nah. Nyo, nak amuah ge urang rokok nah. Nyo, bao api-api ndak lah dah, barokok ndak lah dah. Tu mangasan karajo? Eh, marokok. Urang, api-api urang. Marokok sajo? Ya. Ah, tu bao lah krikek kawan pulang, bao lah pulang. Yo, kareh rumpai. Bah, kalau di patah nyo, nyo bagak dek awak. Ya. Nyo semenjak apo lah bagak nah. Nyo satu taekwondo tu. Oh, anak taekwondo nyo dah. Taekwondo, ya. Patuiklah. Nyo anak taekwondo tapi sabuk nyo bali sinan pasa, eh. Ha. Sabuk apo nyo bali? Sabuk apo nyo? Sabuk karambia kah? Kalau urang kan tinggi ilmu taekwondo kan, ado dari sabuk coklat, ayo, sabuk kuniang, merah, nah. Iyo. Kalau nyo bali sinan di pasa, ndak ado pakai, oh, dari guru nyo magiah tu. Jadi, nyo guru ndak ado dah. Ndak baguru nyo dah? Ndak guru, inyo guru surang. Inyo guru. Inyo muridnyo. Ya. Eh, nak bagigik rumpai mah. Tu nyo ado jurus apo nyo, Bang? Ha. Jurus main gigik rumpai danga. Ah, tu rumpai. Terkenal taekwondo nyo kan. Rumpai. Urang taekwondo kan di kaki. Eh, ko nyo banan di garaman kah? Rumpai yo. Rumpai tu namo. Tapi kini di apo yo kini nak? Kini mah. Tanam bawang kini nak. Eh, kini alhamdulillah lah sukses nyo, Bang, nyo lah berubah. Dulu kan mambayia urang san karajo. Pas SMP lu bayo ganas nyo, Bang. Bacakak santaro. Kiper bola dah lu. Kiper bang tu dah. Nyo hebat nah jamping. Nan bola masuak je. Nan nyo jampingin taruih. Kama ko lah lo jamping, eh. Ha. Bola masuak je lah. Lo jamping. Ya. Pamain jauah-jauah ka daerah urang kami, ambo kalah san taruih pulang. Nyo jamping taruih san. Nan bola masuak je. Ah, tu nan hobi jamping, Bang. Lah bini nak. Rumpai alah, Bang. Lah, ya. Baranak lah surang. Anak surang. Sukses kini nyo baladang bawang kini. Eh, bawang maha. Iyo, apolagi musim kini kah. Bawang nan maha tu cipadeh. Tapi agak jarang turun kini kemarin, Pak. Eh. Panen sibuk ndak? Eh, tapi namo lah urang sukses, Bang. Kok siko banyak deh, pi ilang san. Ndak duo tu bacampua rami-rami. Dek tu zaman kini. Agak langang preman di kampuang awak kini. Lah bi di rantau san, Bang? Bi di rantau, bi bagini. Agak jarang. Baik ka rantau, model tu lah, ya. Model tu. Dapek-dapek tiok makan san. Dan ado nan sabana sukses lah. Ya. Akhirnyo sukses tu bukan dari segi materi. Ah, misalnyo awak, misal kito sukses pai marantau, dulu awak pai marantau surang san. Yo. Ha? Kiro tabawo anak bini sinan, dia bapulang dari rantau tu lah sukses namonyo. Ha, tu. Pai surang, pulang baduo, atau pulang batigo. Atau pulang balimo, eh. Atau pulang balimo. Tu sukses tu. Oh, sukses tu ndak dari segi materi san, Mbah. Banyak. Sia kaba Bang Tole, kaba ni lah sehat? Alhamdulillah, Tole lai. Kawan awak bana Tole? Tole. Tole, Gantiang. Gantiang, Popai. Popai. Atu apo kini nah, jawara mancing nah. Jawara mancing ni dah. Mancing. Iyo, pai mangaia taruih nampak dak? Oh, jawara mancing. Pai ka Singkarak. Caciang umpannyo, ulek, roti busuak. Tu patang kan banyak bao lauak nampak den. Kironyo ngaia di Singkarak. Yo. Umpan caciang aja kan. Yo. Bao lauak ado agak duo tigo. Kadang-kadang liak sasau, eh. Kiro den tanyo nyo. Eh, banyak pado antiang, ado catu lah ngai nah dari, cek. Ya. Kiro den selidiki, singgahnyo Padang Balimbiang kiro. Eh, tabiak kawan nyo kariang. Karang balai lah wek sini kiro. Eh, babalai. Babalai. Jadi kok nyo kariang. Melang kato di kampuang sini. Eh, jauah ngai ka Singkarak nak dapek lauak, ado tu urang singgah ka Padang Balimbiang. Eh, yo main politik, eh. Ha, bali lauak lah nang kiro. Dulu di Popai nah. Eh, yo rancak, nak urang bisa ditiru, nah. Jadi awak kan nak kanai ota di kampuang deh. Ni jauah ngai Singkarak ah. Yang tempat ngai ah, kiro lauak banyak pek kan. Lauak balai kiro. Iyo, banyak nampak den, bakuak nyo bawa gai, bawang, situkah. Ya, balik. Kok sagalo lauak lah nyo bawa. Yo, dari Singkarak ni kan murah san singgah Padang Balimbiang. Iyo, murah-murah lauak nak, Bang. Kayak urang nyo jalua, eh. Cek den kok yo dapek sabananyo mangai nak urang. Balik. Oh, tu lah nyoto samo ko dah, Bang. Yo, den selidiki. Kalau balik lauak tu. Yo, bing, terus nah. Taruh nampak den. Bing. Tiap hari sen. Di sinan lah hobi sorang-sorang tak, Bang? Awak ndak buliah malarang. Ya. Soalnyo den hobi ko, den hobi ni kini karajo san karano anak banyak, iyo, bini, gitu kan. Bini dari cieknyo ya. Anak banyak tanggungannyo apo. Misalnyo mode gantiang hobi mangaia tu ah. Iyo. Umpai hobi pi parakan gini samo jang ah hobi ang kan marokok ah. Den hobi den karajo, Bang, tapi mangarajoan urang. Oh, macam. Duduak pe urang. Ha, tu modal pe ba kawan. Kok stang, ha, pambuka carito. Itulah den suko cari ancak. Ah, banamo ga hobi parayah mo nah. Hobi maraih rokok. Tapi lah nak nyedot rokok dah. Pancari kawan mah. Ah, pancari kawan. Di sinan rokok den cari kawan ya. Di sinan parayah. Di urang batanyo, "Sia kawan di sinan tu deh, nyo ambiak rokok?" Di urang di sinan kenal yang. Tapi ko muna deh kan. Kawan mangaluah awak sanang eh. Yo bilo lai. Nah. Bini lah. Oh, bini. Ka bini lo, Bang? Ka bini. Lo nampak hilal lah dah, Bang? Ado lai. Ba seru dah. Ah, ni harus disayang. Nyo syarat bini kan sabananyo ciek ni. Yo. Bukannyo awak mapan, bukannyo harus ado rumah, ado tu. Lah ado calonnyo. Itu nan paralu. Ha? Kayo nah awak, sukses nah awak. Oh, PNS nah awak. Syarat bini ndak itu deh. Yo awak ka nikah kalau ndak ado calonnyo. Itu calonnyo tadi. Bacari nak, Bang, bausaho. Pangantin. Ha. Kalau ka doa, doa sawa, yo ndak ka dapek. Ndak namo usaho, Bang. Bak ado usaho, ha, jodoh lah ado rasaki. Kalah lah di ayam, ah. Iyo. Ayam pagi lah mangirai mancari rasaki. Main bola lah kalau ado urang lapang parak kancik lah. Lah agak payah main bola kini, Bang. Payah. Lapangan ndak barumpuk dah. Jawi lah banyak kian. Oh, iyo. Lah bataranak jawi surang sinan. Den bintang kan bola. Rumpai tu? Rumpai tu kiper den tu. Kiper, eh? Kiper, kiper. Bang, yo. Ndak, Bang, bintang ado. Eh, den bintang tu nah. Lawan den surang nyo. Lawan den cik, masih Anggek Duni, eh. Masih Anggek Duni, eh? Yo. Oh, tu kancang lari nyo, Bang. Lari kalah tu. Samo jo Mak Ukik, eh? Yo. Tu kecil-kecil cabai rawit lah. Ah, di penerusnyo den kecil cabai rawit lah. Masih an kalau den cari lari se, Bang. Maremnyo ndak pandai dah. Oh, iyo. Suah-suah sana sama aja lari. Samo jo di kancia awak. Di kancia situ dah. Di kancia tu kok galak kancia. Nyo kalau lari ko agak kancang dah. Tu ndak tarem san, tu lah samak san baranti dah. Tajelepak san ka tang karambia dah. Yo. Ni banyak pemain Persidu aku sana kalau dia pun, oh, hebat-hebat. Main di Cagia ndak? Banyak nan sukses ya, pemain bola awak tu. Tapi aponyo ndak ado ndak, penegaknyo untuk mambangkik batang tarandam kah? Nah, kalau dididik generasi muda, aku main bola hebat-hebat. Banyak. Wah, lapang dakek dah. Iyo, lapangan dakek. Di kini urang lebih sibuk main PUBG, Mobile Legend. Pangaruh kadang media sosmed. Pangaruh kadang. Makan sana. Ya, Bang. Nah, itu dari Maninjau mana? Boyo, boyo mana? Kata apa ya? Salah ini. Ini nak lawik ada baru ya? Makan, makan, sama-sama, makan tengah sawah. Nikmat rasonyo. bana di Dharma Resto. Ah, makan batua, Goy. Dah, Goy. Makan batua bismillah lah. Habis makan sudah satu, duo bilih makan lewat, ah.